Tadi Oke, kembali lagi di channel Ridho Canul. Di video kali ini kami akan mencoba untuk menelusuri jalan sunyi di tengah-tengah hutan. Sebelum nonton video ini, mohon like, subscribe, and share untuk bantu channel ini berkembang. Oke, selamat menonton. Oke, kami udah sampai di tengah hutan, tapi kita belum di tengah hutannya kali. Kita akan mencoba untuk ke dalamnya lagi, tapi sekali lagi mohon subscribe dan like untuk membantu channel ini. Oke, kita akan mencoba ke dalamnya lagi. Oke, sip. Oke, kita ini posisinya masih ada perumahan. Itu salah satunya rumah kosong. Oke, ini masih ada rumah-rumah ya. Ini udah pedalaman kali. Pelan ya. Oke, ini mulai kita mau masuk hutan. Kita mau masuk hutan ini. Oke. Kita udah di jalan. Kita seperti judul video ini, kami akan menelusuri jalan-jalan di tengah hutan. Oke. Kamu ilapan pohonnya, Bang. Saya cukup merinding. Tengah-tengah hutan, guys. Tepat ini waktunya tepat jam 12 lewat. Sekitar jam 12 lewat. Kita sudah mulai melewati jalan aspal. Cukup mengerikan. Pas di tengah-tengah hutan sawit. Tapi salah satu dari teman saya ada melihat sesuatu, tidak tahu pastinya. Dan kenapa kami tidak ingin memberanikan lagi untuk jalan ke terusnya, kami akan pulang lagi karena ada teman saya nampak sesuatu. Oke, kita mohon maaf, kita balik.